Tere tulemast Musta kassi taro lugemisse Kaalud. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 30. märts kuni 5. aprill. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile selleks nädalaks öelda on. Nädal algab teil mõõkade ässaga. Mõõkade ässa lühisõnum on see, et rääkige oma tõde. Kuna see on mõõk, siis temal on tera. Ja selle mõõkade ässaga võite teha haiget, aga võite luua ka korda. Et see on nagu selline kaart, öeldakse, et olge oma sõnadega ettevaatlik. Et sõnu ei saa tagasi võtta, see on üks asi. Ja sõnadega te võite palju rohkem kellelegi haiget teha, kui nagu mingite muude tegudega. Et eks see on teie valik, kas te loote korda selle mõõkade ässaga või siis teete kellelegi haiget. Et rääkige oma tõde on tema lühisõnum. Siis edasi tuleb hermiti kaart. Hermiti kaart räägib natukene endasse süüvimisest, on nagu erak. Selline erakud ongi, lähevad kusagile omaette, on natukene eraldi teistest, mõtlevad oma elu üle, vaatavad oma minevikku, kaaluvad, vaatavad, mis hästi läks, mis halvasti. Aga tema käes on latern, siis selline süüvimine natukene iseendasse paneb ka teil peas sellise lambi põlema. Et see ongi nagu, kui keegi paneb pimedast toast tule põlema, siis on kõik nagu hästi näha. Ja nii ka teie peas, et kui teil oli siin midagi selgusetu, siis selle hermiti kaardiga kindlasti tuleb ka see selgus. Ja asjad hakkavad väga kiiresti liikuma teie elus sellel nädalal. Seda räägib mulle see sauade 8. Sauade 8 on kõige kiirem kaart tara kaardipakis. Et kui miski oli teil siin kas selgusetu ja kuidagi nagu paigal, et ei liikunud edasi või ei liikunud piisava kiirusega, siis nüüd hakkavad asjad imelise kiirusega liikuma teie elus. Edasi tuleb sealt karikate 10. Karikate 10 minu jaoks on üks ilusamaid kaarte selles tara kaardipakis. Et tema räägib, lühisõnum on selline, et armastus on kõik, mida te elus vajate ja mõni inimene, kellega seda jagada. Et selle kaardi peal ongi ema, isa, lapsed mängivad, vikerkaar on taeva all, et on harmoonia, armastus ja üksmeel, et mis saab veel ilusamat olla. Alumises reas on meil karikate 9. Karikate 9 on minu jaoks alati olnud soovide täitumise kaart. Soovide soovimise ja täitumise kaart. Ta pole küll maagikaart ja kõik võimas, aga soove suudab ta ikkagi täita. Et kui te olete midagi soovinud, siis nüüd hakkavad need täide minema. Siis tuleb meile karikate kuninganna. No karikate kuninganna on selline rahulik. Et kui ümberringi meri tormab, siis tema suudab rahu säilitada. Temal on emotsioonid tasakaalus, ta teab, kes ta on. Ta teab seda ka, kus ta on. Ta teab, mida ta elult tahab. Ja ta rahulikult oma laeva sinna suunas ka, selles suunas ka tüürib. Et temal on emotsioonid paigas, ta ei lähe närvi igast pisiasjast. Ta suudab tasakaalu säilitada. Teda ei löö nagu nii lihtsalt jalust maha. Ka siis, kui elus mingi üllatus tuleb. Et see viimane kaart on siin varjude kaart. See on nagu kuidagi, minu jaoks on see selline kaart, kus inimene iseenda, kuidas ma ütlen, iseenda peas mõtleb asju välja, näeb neid hullemana, kui need on. Kujutab endale ette hirmsamaid olukordi või hullemaid olukordi, kui need tegelikult realiseeruvad või on, et tunneb hirmu millegi ees, mida võib-olla mitte kunagi ei juhtu. Vaat midagi sellist, et ise mõtlete endale välja mingeid asju, mida tegelikult ei ole või mis on palju pisemad, kui te endale ette kujutate. Öeldakse ju, et hirmul on suured silmad. Et mis ma siis selle nädala kokkuvõtteks oskan öelda? Et väga ilusad kaardid on siin nädala keskel. On see karikate 10 ja karikate 9, üks on harmoonia ja armastus, teine on soovide täitumine. Ja see kiiruse kaart on ka väga tore, et kui olete midagi oodanud, et hakkate juba vaikselt nagu sellest ootamisest väsima, siis nüüd võite olla kindel, et asjad hakkavad väga kiiresti liikuma. Ikka teile soovitud suunas sinna harmoonia, soovide täitumise ja armastuse suunas. Ja kui suudate ka tasakaalu säilitada oma emotsioonides,
ega mõtle endale igasuguseid hirme välja, mida tegelikult ei ole, et siis tulebki teil üks imeline nädal. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.